Datos curiosos de animales de granja. Las vacas tienen mejores amigas y se ponen tristes cuando están lejos de ellas. Tienen su propia mejor amiga para siempre. Las ovejas son bastante inteligentes. Pueden recordar hasta 50 caras diferentes de otras ovejas y personas durante 2 años. ¡Qué memoria de elefante! ¡Ay, digo de oveja! Los caballos pueden dormir de pie y tumbados, pero necesitan acostarse para dormir profundamente. ¿Te imaginas durmiendo de pie? Las gallinas se comunican con más de 30 sonidos diferentes para avisar a sus amigas de cosas como ¡hay comida! o ¡cuidado! Son unas grandes chismosas. Aunque no creas, los cerdos son muy limpios. Solo se revuelcan en el barro para mantenerse frescos en verano. Vamos, como si fuera su piscina. Los patos tienen plumas impermeables, así que aunque se mojen, el agua resbala como si nada. Son como pequeños botes flotantes. Los conejos no solo saltan, también hacen un pequeño baile cuando están contentos. Saltan, giran en el aire y vuelven a caer. Es su manera de decir, estoy feliz. Recuerda qué sonidos hace cada animal volviendo a ver el vídeo. ¡Gracias!